W dzisiejszym nagraniu powiem Wam wszystko o tym małym, zdalnie sterowanym samochodzie do driftu w skali 1.64, które delikatnie wygląda jak BMW M4, a jego oficjalna nazwa to KF Plan KF20B. Zapraszam. Na początek opakowanie. Firma KF Plan, desktop Drift Car i ten drift kłóci mi się z 4WD, czyli z napędem na 4 koła. Ponieważ jeżeli mamy napęd na 4 koła, to musimy jechać szybciej, żeby puścić auto bokiem. A jeżeli musimy jechać szybciej, to łuk, zakręt jaki zrobimy, będzie bardziej szerszy. A jeżeli łuk będzie szerszy, to nie zmieścimy się na biurku. Będziemy potrzebowali pustego pokoju albo lotniska wielkości tego z Szybkich i Wściekłych 6. Kolejne. 2,4 GHz. Standard. Jeżeli jest mniej, to nie kupujemy, ponieważ połączenie będzie zbyt słabe. Anti-jamming. Niby jest tutaj jakieś antyzakłócanie sygnału? No zobaczymy. Signal strong. Strong together. Bardzo mi się to podoba. Skala 1.64. Właśnie szukam jakiegoś substytutu dla tych samochodzików zdalnie sterowanych od Hot Wheelsów, ponieważ są drogie, tym bardziej teraz, jak już nie kupujemy z oficjalnych sklepów, tylko od skalperów. W ogóle ceny są magiczne. Drift. Powtórzone po raz drugi. W takim razie zaczynamy im wierzyć, że to autko driftuje. Ładowanie USB-C. Doskonale uwielbiam USB-C. Age 8+. Ja właśnie bardzo należę do tego plusa. Z drugiej strony, co mamy z drugiej strony? Oczywiście wielką naklejkę z certyfikatami, informacjami, jak to zawsze przy AliExpress, która zasłania nam 5 samochodzików, jakie mamy do wyboru, czyli jakby 3 Porsche w różnych kolorach i 2 BMW w 2 różnych kolorach. Od razu widzimy instrukcję, bardzo dobrze, warto jest instrukcję czytać. I tu nie są żadne żarty. Jest w języku angielskim. Jeżeli chodzi o samochodzik, to jest strasznie dziwne, że to jest zdalnie sterowane, a wygląda naprawdę jak Hot Wheels. No dla mnie to jest szok. I nie wiem jak wam, ale mi naprawdę przypomina BMW M4 i nie wygląda to na tandetę. To jest dość chińskie. Koło chodzi ciężko. Ojej, jeszcze nigdy nie widziałem, żeby koło do skręcania kołami chodziło tak ciężko. Hamulec gaz tak samo. Wow. Czy te dwa przyciski... Te dwa przyciski to atrapa. One nic nie robią. Działa tylko to. Zaczynam mieć obawy, czy to na pewno będzie fajny produkt. I jakie tu są funkcje? Mam nadzieję, że jest proporcjonalne sterowanie kołami. O kurde. Motyla noga. Słyszeliście to? Wow. Jeszcze nigdy nie słyszałem, żeby silnik serwo od sterowania kołami tak długo piszczał. Albo elektronika wysyła sygnał do serwa i silniczek potrzebuje aż tyle energii, żeby zacząć działać, bo jak piszczy, to jest za mało energii. Albo ten samochód wysyła jakiś tajny sygnał do Chin. To są dwie jedyne możliwości. Też jak do driftu, to koła skręcają się dość słabo. Teraz przód, tył. Jest proporcjonalnie i również nie ma pisku silnika. Super. Dobrze. To skręcanie kołami pozostaje wiele do życzenia. Czym jest ten przycisk? Bo tak, tu nic się nie dzieje. Aha. O.
Aha, jak przytrzymamy, to światła się wyłączają. Ale sprawdźmy, jak on jeździ. Bokiem to on nie pojedzie. Tak na spokojnie też nie pojeździmy. Od delikatnego ruszenia do szybkiego jest mały przeskok. To teraz zobaczmy, co jest w środku tego pojazdu. Często w tych małych zabawkach chińskich jest ten akumulatorek. I on jest jakoś przyklejony. On jest przyklejony tylko na termopad, czy nie? Nie, tu jest coś, dużo kleju nawalone. Silniczek, który też już widzieliśmy niejednokrotnie. Jeszcze nie widziałem, żeby koła wracały do środka, gdy pojazd jest wyłączony. No ciekawe. Jest numeracja, płytki. Ciekawe, czy i tym razem coś znajdziemy. Po wpisaniu tego numeru w Google nie wyskakuje nic szczególnego. Są tylko jakieś sporadyczne zdjęcia części tej zabawki. Co to jest? Co to za klej? Silniczek z przodu do kręcenia kołami, silniczek z tyłu do napędzania 4 kół. Pod spodem na pewno idzie wał. Zaraz zobaczę, czy można ten wał jakoś przekombinować, żeby było tylko na tył. Cały wał wyszedł, to go dajemy na bok i sprawdzimy, jaki będzie tego efekt. Jak zapewne widzicie, moja płytka trochę się zmieniła, a to dlatego, że jak doszło do skręcania, do składania, to odczepił się kabelek tutaj od silniczka, a jak próbowałem go przyczepić, przylutować, to drugi od silniczka, później tu się urwał, więc już wszystkie przylutowałem na nowo. Tak to jest w tych małych chińskich zabawkach z cienkimi kabelkami z nie wiadomo czego, że te kabelki lubią odpadać jeden po drugim. I tak, mamy napęd tylko na tył, ale koła przednie kręcą się wspólnie. Tego nie wiedziałem. Więc coś trzeba zrobić, żeby one nie były od siebie zależne. Czy to nie wystarczy wyjąć wał? Wał. To, co jest na środku z zębatką. Stawić koła z powrotem. No i mamy to. Jedno się kręci, drugie nie. I on skręca w jedną ze stron ciągle. A problem ze skręcaniem miałem już wcześniej. Zobaczymy, czy na tym będzie lepiej trochę. Nie będę przestrzegał przepisów ruchu drogowego, wybaczcie. Wow. Jest źle. No fajnie, już można nim się kręcić, ale to nie jest drift. Będę przyklejał i odklejał ten akumulatorek, żeby zobaczyć, czy jest jakieś optymalne miejsce, żeby jeździło mu się lepiej. Zostawiam baterię na tyle, trochę bardziej po prawej stronie i nie wiem dokładnie, co jest przyczyną, że on skręca tak w lewą stronę, bo czasem on skręca bardziej, czasem mniej, a jak dłużej się pojeździ, to skręca w prawo. I to widziałem już podczas testów, jak on był oryginalnie fabryczny, a jak jest napęd tylko na tył, to widać to jeszcze bardziej. Więc co mogę więcej zrobić? Jak macie jakieś pomysły, jak to jeszcze udoskonalić, to będzie super.
Zachęcam do podzielenia się tym w komentarzach, a ja go teraz skręcam. Gdybyście mówili, że przecież ma tu pokrętełko, żeby wyrównać, to nie, ono nic nie zmienia. To nic nie daje. To by nic nie dało, i tak by nic nie dało i tak. Przejdźmy do podsumowania. Ten mały samochodzik zdalnie sterowany do driftu ma tyle samo zalet, co samochód z OLX za 500 zł. Jeździ, skręca, hamuje, a przy wyższych prędkościach załącza się tryb dzięcioł i kieruje się w drzewo. Samiec dzięciołka spieszy się jak tylko może, bo wiosna nadchodzi dużymi krokami. No i najważniejsze, doświadczymy tutaj takiego zadbania o szczegóły jak brak kierunkowskazów w pojeździe przypominającym BMW. Jeżeli chodzi o wady, to tutaj ten mój tryb dzięcioł, który tak sobie nazwałem, samochodzik skręca w lewą stronę. I myślałem, dobra, trzeba coś zrobić, żeby nie skręcał w lewą stronę. Mówię tutaj o sytuacji, gdy go poprawiłem oraz gdy go nie poprawiałem, był taki jak z pudełka. To działa tak samo, że skręcał w lewą stronę. Jak usunąłem ten wał, żeby był napęd na 4 koła, to skręcał jeszcze bardziej w lewą stronę. Ale gdy człowiek chce zobaczyć, co się dzieje, namierzyć problem, to nie ma takiej możliwości, bo to jest losowość. Zwalniamy blokadę. Losujemy. To jest losowe, kiedy on skręca w lewo bardziej, mniej, a kiedy nagle zaczyna skręcać w prawo, co w ogóle daje taki brak kontroli nad tym pojazdem. Również mamy sterowanie wręcz zero-jedynkowe. Nie damy rady wyczuć gazu, co też jest minusem do driftu. To jest samochodzik do driftu, który nie driftuje. Nim się nie da driftować. Po pierwsze, bo ma napęd na 4 koła, tak jak miał to oryginalnie. Koła skręcają się bardzo słabo. No i zauważyłem, że im mniejszy samochodzik, to tym gorzej driftuje. Kolejna rzecz. Zachwycałem się tym, że jest takim małym samochodzikiem w skali Hot Wheelsa. No i nie. Oczywiście jest to dalej mały samochodzik, ale nie jest w skali Hot Wheelsa. Samochód zdalnie sterowany do driftu, KF Plan, KF20B, wygląda przy Hot Wheelsach jak ten jeden dzieciak, który obchodził 18 w podstawówce. Przechodząc do konkluzji, do ostatniego zdania, to ciężko mi to ocenić, ponieważ Hot Wheels zdalnie sterowany jest droższy, wygląda lepiej, ale też nie driftuje. Tym możemy sobie pojeździć, przód, tył, prawo, lewo. Jak ktoś chce, mały samochód zdalnie sterowany, nie do driftu, tylko do pojeżdżenia, to spoko opcja. Ale na rynku jest dużo samochodów w tej skali i nie zatrzymamy się tylko na tym. Przetestujemy jeszcze takie cudeńka. Who's that Pokémon? Więc subskrybujcie, bo będzie za niedługo. Postaram się jak najszybciej to nagrać, bo jak wiadomo, czasu zawsze mało. Dziękuję Wam za te wspólne testowanie. Ci, którzy zostali ze mną do końca, dziękuję Wam bardzo. Jesteście wielcy. Będę również wdzięczny, jeżeli zobaczycie moje inne nagrania o innych samochodach zdalnie sterowanych lub ogólnie o pojazdach zdalnie sterowanych.